Hatunta wayanayta pinqayta ruwawanku kay suwa. Kay suwata ruwapusanchaniku, señor policía. Lliwmi suwas tukuwanku uywaykutapas. Wayanay comunidadtan pinqayta ruwan. Lliwmi uywachaykutapas apan kay lliw comunmi kayta apamuchkaniku, señor. Autoridad kaspay. Kaq lliw libro aktapas intaspaykum kayta ruwamuniku, señor. Chuqay wischuypas. Kañaypas imanaypas chaypam comandancia puesto kanki, señor. Allqupas mikuchun. Pimi ese Perula? Señor, señor policía, kay suwatam sipiniku, señor. Uywaykuta kayna suwawanku hinaptin, señor. Warmiykutapas kayna violanmi, señor. Chaymi, señor, kayta lliw comun firmaspayku, señor, sipiniku, señor. Pimi ese Perula? Lliw Señor. Sirianón Palomino Cani, Comunidad Guayanaymanta. Wisq'asqa kashayku Huancavelica carcelpi. Paulino Bonifacio Palominowan kuska. Kasqallaykutaq wawqikunanchikwan Patricio Juan Enriquezwan. Unayña watan watan kaypi wisq'asqa kashayku. Ichataqpas kaymanta mana hayk'aqpas lluqsimusun. Imaraykutaq wisq'asqa kasqaykuri? Opa kaqtiykuraykulla compañero, hap'ichikurqayku guardiawan. Paykuna munarqanku tayta juez mañakusqanta ruwayta. 218 ayllu runakunata hap'iyta. Pero mana atirqankuchu, ñuqaykullata hap'irqanku. Pitaq kay señores autoridades wiraqochakunata aysanmanri, tukuy ima qallarikurqa huk p'unchaylla. Tayta comunkuna, t'uqpiwaqtiykurayku mescuakuna, yaykuykurqayku wayanay haciendaman. Chay pacha, wañuq César Matías Escobar mandónmi karqa haciendamanta. Patroncito, tienes que irte. Estos indios son capaces de cualquier cosa. Tienes que irte. Ya están entrando, niñito. Tiene que irse. Bueno, verá usted pues. Tengo que irme. Cuídese, niñito. Adiós, niñito. Haqay wata allin wata karqa. Mana hayk'aqpas nisqakuna kutimurqankuchu, nitaq Limapi tiyakuq hatun patronkuna. Tayta Eustaquio Palomino, taytaymanta kuraq, tayta Pedro Galanwan kuska apamurqanku noticiakunata nispa, Eximuyuntin reforma agraria yaykumusqanta, cooperativa kunata sayachimuspa, hacienda kunata thuñiykuspa. Chaymin mana gustarawanchu ayllu runakuna kaqtiykurayku. Hina kaqtinpas allintapuni kusirikurqayku. Huancayomanta pacha apamurqayku hatun danzaq Florentino Oman sutiyuq runata, manchay riqsisqa tukuy Mantaro qhuyapi. Chay kutipi qhispichirqayku sunqunchiskunata, tukupuqtinkurayku patronkuna wayanaypi. Matías Escobar, imatachá ruwasiyarqa chay pachapi Matías Escobar. Payqa ayllu runa mana hayk'aqpas karqachu. Indiokunapaq sunqunqa qaqaman tukupusqanrayku. Payqa mistikunaq wasillankupi tiyaraq karqa, wasasapalla, rakhulla, hatun, allin sayariq. Buenas, patrón. ¿Cómo está usted? ¿Usted, niñito? ¿Cómo está? ¿Qué tal, Matías? Te estábamos esperando. Pasa, hombre. Con qué dueños, ¿no? Ya verán, indios de mierda. Ya verán. ¿Y qué dicen de las pérdidas? Están sospechando, niñito. El viejo Eustaquio no cree que sea el zorro. Que se jodan. Hay que dejarlos limpios. Pero, patrón, ¿qué va a hacer de mí? Ahorita mismo don Eustaquio va a presentar denuncia a la autoridad. Tal vez me agarren. No te preocupes, Cholo. Nosotros te protegemos. ¿Verdad, doctor Zacarías? Naturalmente. Hay que hacer escarmiento con el viejo Eustaquio. Que tenga miedo y nos respete. Indio leído, ¿no? Ya verás, carajo. Ima suceden? Kunan tutam atuq imach kimsa ushallata aparwasqapas. Allinta averigua kimsata huklla apanman runa kaspapas, atuq kaspapas hukllantash apanman. Mana mataraq kani. Iskay kimsa runa kaspa quizá chaski aparunpashiki. Allinta averiguaychiki. Allinta buscaychiki hinaspaya quejakamuychiki. Mana mataraq kani, señor. Imanasqa manaq tarinki simri lazo kachkanmi averiguaychik allinta. Icha purunpichu familiakunachu wishkimaron. Icha purunpichu familiakunachu wishkimaron. Qamkunata ukuralaranim kanchacharanim nispapas nispa riyichisunkichikman. Allinta averiguay chayllapi chinkanniykita imanasqama chay dijarunkichikchu imanama una vez ya arreglay. Averiguaspaqariki tarinki mana averiguaspaqa imatama tarisun. Mana mataraqnachu kaniku, señor. Ayosmi chinkan ayosninchik churapuwanqa. Pero imanasqama nispachu digarusun manam riki digarusun sasawan uywasqa sasawan cuidasqa animalninchik riki imanasqama digarunkichikan. Wakcha pobreqa chayllawanmi riki mantenikunchik imanchikwanraq mantenikunchik. Pobre kay wakcha kay riki chay animallanchikwanmi. Kayta huknachu tarisunchik Diosmi apakunqanchik imanas haykanunqatqa llaqtanchik suwa karaq. Pero kanan kay qipa tiempomanqa hinañam riki kamuchkan riki maypipas timpunqa igualñam riki suwapas mana suwapas imapas kamuchkanñam riki. Maypinataq tarichuwan hinanachik apakun Diosninchik churanqa. Kay mayu patanpi yachaynikiwan icha mayu imamanchu allqu imapas pintispapas hayku imaykurunpastaq maskarichik averiguarichik ya allinta. ¡Suelten, mierda! Tranquilo. Tranquilo, tranquilo. ¡Suelten, mierda! Oye, viejo, ¿a qué me has hecho venir? Kay hiñunchiqa, kay sunqunchiqa, tikranallam, maniganallam, mana manachu, hina chaynallanachu manam sigina. Simir kustanam, mala hiñunchikta, mala mañanchikta, mala costumbrenchikta, simir kustana baganam, mana manachu. Manam chaynallataña munanchikchu, más altuman mala runa kayta, más alto huarikuspa, mala pensamiento runa kayta. Habla en castellano, viejo, cuando te dirijas a mí. Si tú no puedes, que lo haga otro. Tú no eres mi igual. Bueno, imaynataq qam kayna malta purtakunki miski tukuspayki, niño tukuspayki, caballero tukuspayki, caballero tukuspaqa venmanya purtakuy, allin razonnikimanya purtakuy, ama kay malman uysukuychu, malman winakuychu. A la autoridad dijiste. ¿Cuál autoridad? No sabes qué autoridad me protege. Yo soy gobierno. Sigue fregando, viejo, y sentirás mi cólera. Qamtaq gobiernochu obligaramsuranki, chay gobierno ninaykipaq manachu kay ñuqanchikpaq hiñunchik munanchikman hiñunchik sunqunchikqa manigana. Kay runata apaychik, wischuychik, mana munanchikchu kay runata. Ñuqa teniente gobernador kani, gobiernopa leynin códigonwan. Wischuychik kayta, chuqamuychik kayta. Apaychik, chayta apaychik, apaychik, apaychik runata. Chayta apaychik. ¡No se meten conmigo, carajo! ¡Quéjese donde quieran! ¡A ver si pueden! ¡Yo soy autoridad! ¡Yo soy más fuerte! ¡Con usted me limpio el culo, indio de mierda! ¡Mierda! Ari wawqikuna, imanasqataq mana nombrachuwanchu kay hina kay wayanayninchikpiqa, autoridadninchiktaqa, manam rik huklawtaraqchu mas ima killakunapas imakunapas kachkaptin richkasunchik killakuq, huklawtaraq aswan rikuyachimusunchik, huklawtaraq risunchik killakuq hinaspaqa aswan huklawkunamanraq qullqita apasunchik, hina kaypi autoridadtaqa nombrasunchik. Ustedes saben naturalmente lo que significa la reforma agraria, ¿verdad? Señorita, tenga la bondad de servirme de intérprete. Sí, cómo no, señor ingeniero. Señor ingeniero nishkan tayta comunerokuna, señor autoridadkuna, qamkuna yachankichikchus imam reforma agraria kasqanta. Saben que existe un gobierno que está entregando la tierra a los campesinos. Señor ingeniero nishkan, qamkuna yachankichikchus gobierno allpa entregasqanta campesinokunaman ichamanachu. Desde hoy, estos son los títulos legales y desde hoy las tierras de Guayanay son suyas. Taita autoridadkuna, taita comunerokuna, señor ingeniero nichkan, kunan punchawmantas allpa qamkunapa. La ley es la ley y debe cumplirse. Señor ingeniero nimusuchkankichik, leyqa leyse, leytaqa cumplichimunapuni. ¿Quién de ustedes es autoridad? Señor ingeniero tapumusuchkankichik, mayqinnikichiksi autoridad kachkankichik. No. Oye, ¿tú sabes leer y escribir? Mana mi yachanichu ley, wirmayta leyta, porque solamente voy a vegetar sobre esto, mi yachanico. Señor ingeniero, aquí en la comunidad somos analfabetos. Solo el mayordomo sabe. Y deben comprender que la instrucción es muy importante. Y siendo el ex mayordomo el único instruido aquí, es natural que él sea la autoridad. ¿Entendido? Ustedes deben comprender que solo un hombre leído y escribido puede defenderlos adecuadamente. Señor ingeniero nimusuchkankichik, ley yachaq señor si Escribe yachaq señor si autoridad nikichik kanja, defendisunkichik ima. Mana señor ingeniero, ñuqaykutaqa defendiwanmankuchu patronpa mayordomokunapa churinqa. Mana ñuqaykupa autoridadniykuchu kanman. Señor ingeniero, ñuqaykuqa aytirraykupaq lucharqaniku actualmente de año 1964 12 de mayomanta. Kay comunikurayku, kay Francisco Loaizam kani ñuqa primero luchadores. Chaymi kanan kay chaymantam ñuqayku actualmente chay tituluykupas chayku lluqsimuchkana kanan, pero ñuqaykuta hasta cárcelkunaman winachurqaku. Kay señor Maximal Garam qawaykachispa hapiyuchiwarqa. Hinaptin chaymanta pasarqani cárceltam pasarqani Callawman, Callawmanta kutimurqani. Frontonmanta kutimurqani kasqan Camaragasman, Camaragasmanta pasamurqani kasqan Casiltaman, Casiltamanta pasamurqani Huancayoman, Huancayomanta pasarqani Acuambaman, Acuambamanta pasarqani Huancavilcaman, Huancavilcamanta kutimusqaykupas yapamanta kutikurqanilama asiento chay luchaman kasqan. Yapamantam luchawarqaku actualmente patronkuna criminaykuspa huk watatam cárcelman wanachiwarqaku. Chayta manam kanan munanikuchu actualmente kayqay kanan kay tituluyku makikupim kanan actualmente ñuqaykupaq. Esos son prejuicios de clase. Nuestro proceso es solidario, fraterno y con autonomía conceptual. Él es un hombre instruido y él debe ser autoridad. La ley es la ley y debe cumplirse. Matías Escobarmi qhipakurqa autoridadmanta. Qhawaykuy kayta compañero. Atuqsi qhipakunman ovejata michikuq. Guapulla kutimurqa kikin ingenierowan Huancavelikamanta. Ñuqaykupaq nishunma chay nombramiento karan compañero. Sayariqllaña kutimusqa. Tayta Eustaquiomanta uyampi asirikuspa. Chayrayku comunidad sutinpi rirqayku kikin Huancavelikaman quejakuq. Chay pacha chaypi kasiarqa Doctor Vicente Escobedo, allin tayta juez, indiokunapaq sintikuq. Kuska rirqayku tayta Eustaquiowan, Lucio Galanwan, Pedro Escobarwan ima. Wayanay comunidadmantam ñuqayku hamuchkaniku. Bueno, kay suwakunallapa ratonkunam uywaykuta tukun, animalniykuta tukun. Hinachu tukuwanqaku. Bueno, animalta hina, uywata hina, hasta kikiykutapas tukuwanmankucha, señor juez. Chaymi uqllakusuniki hamuniku. Tayta juez, ñuqayku hamuniku chaypi suwa tukuwaptinchik comunidad wayanaypi tukuwaptinku. Chay suwan niwanku ñuqaykumaqa gobierno apoyawanku nispam niwanku, hinachu tayta juez chay gobierno apoyanqa chay suwaman mana ñuqayku comunidad chay suwata munanikuchu. Chaymi quejaku hamuniku qampa kay despachoykiman tayta juez. Chayariki entonces abusuta ruwakuchkan llumpaytaña. Pero qamkunatan ñuqaqa nisaykichik kaynata. Pruebasta huñuramuychik. Prueba pruebawanqa ñuqaqa imaynatapas justiciataqa ruwasaqmi. Señor juez, chaynam ñuqaykikuqa mayman chaymanta piruta apamusaqku, señor. Hinaptincha, pruebanta apamusaqku, hinaptincha, señor, ven arreglaykuwankiku. Qamkunaqa yachay, ustedes tienen que saber de todas maneras. Corte Suprema, juez kaynata nikamun. Nunca, mana nunca, runa masinchikqa, indioqa juiciotaqa ganarachu nuncapas. Ya tayta joven, chay pruebata mañawanki apamusaqmi chay comunidad wayanayman. Pruebanta apamuptaymi allinta valichiwanki, mana allinta valichiwaptiykiqa qamta ñuqaku Corte Supremamanmi quejakaramikiman yanqataq sayakuru. Bueno, señor juez, qampa palabraykiwanchik kunan comunidad wayanayta kutispaysi wakmanta llapa pruebankunata hurqumuspay kutimuspay kayman hamuptay allinta valikachiwanki, señor juez. Qamkunaqa kananqa pruebasta apamuptiykichikqa imaynatapas justiciataqa ruwasaq. Hola, Matías. Patrón, usted por acá. ¿Qué ha pasado? Este es Crispín, mi ahijado. Ah. Veo que continúa la cosecha. Se hace lo que sí puede, señor. Aquí tienes un traguito de mistis. Te he traído desde Huancavelica. Gracias, patrón. También te he traído un poco de coca. Baja la coca el caballo. Gracias, patrón. Servirá para mi gente. Siéntate, Cholo. Tenemos que hablar. Sí, patrón. Trae unas copitas. El Eustaquio ha ido a Huancavelica y se ha quejado al juez. Te quieren joder. Mierda. Pero no te preocupes. El juez es un cojudo, un ateo. No se preocupe, patrón. El Crispín es como mi hijo, de toda confianza. Yo no confío en nadie, ni siquiera en mi propio sobrino, por eso he venido solo. Está bien, patrón. Usted dirá. Mira, Cholo, los principales nos hemos puesto de acuerdo en Huancavelica. Y tenemos que darle un escarmiento al viejo Eustaquio, si no las cosas se ponen peor. Es verdad, patrón. Los indios se han vuelto insolentes. Ya no respetan a nadie. Por eso mismo, hay que golpear a la cabeza y rápido. El viejo Eustaquio está jodiendo demasiado. Usted dirá, patrón. Así se habla, Cholo. Siempre he confiado en ti. Salud. Salud. Hermano, caray, Marcial, vayas bien. Tocas bien, hermano. Un hombre como yo. Quiere decir un navijeo, un bandido. ¿Eh? ¿Qué quiere decir un bandido? ¡Meste! Misti ha dicho. Misti. Un verdadero mixte como el patrón. Ves, eres borracho. Miste ha dicho, hermanito. Miste. Un mixte no vive en la comunidad. Un mixte no come comida de indios. No chacha coca. No se emborracha con ron de quemar mierda. ¿Qué te pasa, hermanito? No sé, Crispín. ¿Qué seré yo, pues? ¿Alguno de ustedes sabe quién soy yo? No saben, ¿eh? Ahorita van a saber qué clase de hombre soy yo, mierda. ¡Para que se rían! ¡Para que vean qué clase de choro es el Misti! Matías Escobar. Matías y Abigeo, mierda. Tócate un guayno, hermano. Tócate un guayno, hermano. Señor Jerry Jaime Suwa Kakulan Tosu Kakulan Kayta Apapuay Maymampas Apapuay chaypaqmi kanki señor Jerry. Matías prisionwanmi ñuqaykupaq pacha tijurasqa hina rikurirqa. Paywan riporqanku hallp'aq ch'akiri, hatun chikchipas, mana allin khurukuna ima. Chakrakunayku allinta poqochirqanku mawakunata, uqakunatapas, papakunatapas. Uywakunapas mirarqanku phuyu hina. Wihakunapas wirasapalla michirqanku qhatakunapi sumaq hichuwan. Cebadalkunapas wiñarparirqanku q'illullaña, hallp'akama umankuta mayt'uspa. Manamá chay wata hina huk watapas karqachu. Imachá huñurakurqaran chay watapi. Ichachus mana allin runa ripuqtin, kikin pachamama allinta kusirikurqa ñuqanchikwan. Tayta Eustaquiopas munarqa vigawantuy ruwayta. Qan yachanki imaynataq wayanaypi malkikuna mana wiñanchu, imaraykuchus, ichachus puna kaqtin. Chayrayku apamuyku k'aspikunata karumantaraq, comunidad allinchanaykupaq, wasikunaykuta sayarichinaykupaq, ñuqayku kusikunaykupaq. Apamuyku vigawantupi, qhichunakuspa, tususpa. Pishqa sectorkuna mask'amuyku mallkikunata wayq'ukunapi, pampas mayu larupiraq. Ichataqpas chawpikillapi chayachimuyku, Chay karu llaqtakunamantapacha. Kay wata umallispa yaykurqanku tamraykukuna. Maymantacha apamurqanku chay hatun sach'a mallkita, takipakuspa, tususpa yaykurqanku aswan allin vidanchis kananpaq. Chay pacha bendicionta chaskirqanku ashka mast'akuna. Wawqiy Maxipas kasarakurqa fiestapi mama Conce Bastidawan. Tawa churiyuq kaspaña allintacha kasarqanku costumbrenchik hina. Kikillantaq tayta Melchor Yalo, Dionisio Mamani, paykunapas kasararqanku warmikunanwan. Santiago Tapas, atipachirqayku mast'akuna. Hap'imurqayku huk yana sallk'a turuta kikin punamanta. Chay turun sinch'illaña karqa. Yaqalla kikin muqupi wañuchirqa waqraspa tawa comunerokunata allinta sayaykuspa. Kawallunpipas quyanakuna atiparqayku. Matías Pérez uqi uywapi. Víctor Yalupas yuraq yeguachawan ganarqanku sumaqta t'uqachispa. Chay wataqa sumaq wata karqa. Mana chay wata hinaqa hayk'aqpas rikurirqachu comunidadninchikpi. Mana hayk'aqpas purmurirqachu sunqunchik kay kutipi hina, kay yana qaqa hallp'akunapi, kay q'ala wayq'ukunapi, hatun rumikunaq chawpipi. ¡Ese Matías Escobar! Y ese otro famoso caso del Mircho de la Cruz, ese mismo, ¿usted lo está defendiendo? Sí, efectivamente. Ah, qué bien. Patrón. Hola, Cholo, ¿qué tal? Patrón. Hola, Cholo, ¿cómo estás? Niñito. Mi señor El doctor Paredes. Hola, Cholo. Mi señor doctor. ¿Cómo estás? Mi señor doctor. Patrón. Cálmate, Cholito. Ya asumí tu defensa. El juececito que te mandó aquí ya va a llevar lo suyo. Tenemos amigos, influencia. Esto no se va a quedar así. Tú serás mayordomo y autoridad para siempre, cuando regresemos. Gracias, patrón. ¿Pero cuándo saldré de aquí? Esto no va a quedar así, carajo. Lo importante es que salgas, Matías. Hay que seguir jodiendo esos cholos. Con que te mandaron aquí, ¿no? ¿Qué tal lisura, caray? Se ve usted, pues, patrón. Ahorita se estarán riendo de nosotros la masa comuna. Indios ladrones. Yo les voy a dar reforma agraria. Tú, Matías, eres leal y buen cristiano. ¿Pero cuándo saldré de aquí? No te preocupes, Matías. Tengo preparada tu defensa y pronto sales de aquí. Tú sabes, el juececito se ha puesto difícil, pero ya tengo la cosa arreglada y te aseguro que dentro de menos de 2 meses te sacamos de aquí. Gracias, doctor. Cada cosa a su tiempo, Cholo. ¿Verdad, doctor Zacarías? Naturalmente. No puede ser. Entersi kasqa awilitunchik. Chaysi kasqa awilitunchik karqa hinaspan maqanakuqku peleaqku hinaspan allpantapas rakinakuqku kayna llaqwaykuspas. Kayna soyto rumi uchku palta rumi kara chaywantas maqanakuqku umanta pakiruspan kallanawan tapaykuq. Ñitu, ñita. Kunan kaytam ruwachkanchik, kaytam ñuqanchikta patisichiwachkanchik. Llapa hacendadokuna hinaña chay gentil hinañam kay allpamanta allpaymi nispan kitawachkanchik. Maqachiwachkanchik, wañuchiyta munawachkanchik. Chaymantam ñuqanchik defendikuchkanchik. Kay juntunchikta allinmanta huwarninchikpaq. Llapa qipa wiñay ñituykuna ñitaykuna qamkunarayku chik padechisaq. Imayna haykanapas kasaq. Kankachikusaqpas, wañuchikusaqpas, sipichikusaqpas. Amam chayna kasunchikchu. Qipa wiñay warmakunaqa kankichik qamkunaqa. Llapa ñituykuna pilian tillana, maqanakuqllana, allpay allpay nispa imamanta piliaqllana. Amam chayna kasunchikchu. Chay gentilqa tukurunñam, puchukarunñam chay awilitunchikqa. Ñuqanchik huk runañam kachkanchik. Imanasunmi jundunchik qamkunapaq kidanqa. Imanasunmi qamkunapaq jundunchik rugalnikichik kanqa. Ñuqaykuqa tukurlam kaniku, ñuqaykuqa wañuqlam kasaqku. Manam masta rurasaqkunachu. Pero imanasumar chay gentilpa ruwasqanta ruwawachkanchik llapa gobernantiskuna. Al asumir mis funciones como juez instructor de la provincia, me permito recomendar ante su digno despacho la solicitud de indulto que le fuera presentada a favor del comunero César Matías Escobar. Este hombre ha dado muestras de ejemplar conducta durante su permanencia en la cárcel pública de Huancavelica, y considero de elemental justicia que goce de la gracia del indulto que el Supremo Gobierno concede con motivo de fiestas patrias. Dios guarde a usted, etcétera, etcétera, etcétera. Servido, mi querido amigo y paisano. Gracias, doctor. Gracias, doctor. ¡Alicha! ¡Te has quedado muda, zorrita! ¿Será que me estabas esperando? Oye tú, Choro Lame, anda, corre, avísale al viejo Eustaquio, que el Matías ha vuelto más sano y con más ganas que nunca. Taytay, ñataqmi chay suwa kutiramusqa hinaspanmi maychay taytayki. Kunanqa tupasaq karay qhawanakusaqku nispa nishkanki. Bueno, pues entonces tupasaq ya, hamuchu ya. Pero taytay tupasaqku nishkankiman. Paypas riqsiykuchun, ñuqapas riqsiykusaq. Qawaykuchun tupaykuchun noqapas siendo distrito Anta, provincia de Acobamba, departamento de Huancavelica, Neomanta, huk nombramiento huk alta autoridad kachkani. Pues taytay ñam kutiramuni nispam karayman qawanakusha chay taytaykiwan nishkanku tayta. Tupasanmi. Dale chikusun taytay. Garantiawachun ya, garantiawanqa marayki. Waway churi, ama llakikuychu chaymanta. Hatun juez autoridad especialpipas arreglasqam chayqa kanqa, mana arreglasqachu. Qam chaymanta muchunruta apachkanki. Qam chaymanta mana allin puñukuytapas tarichkankichu. Puñukuy, waqtapakuy, ingla nochipas, ingla tutapas. Ama chaymanta grabacionta apaychu, ama chay pensamiento apaychu. Nuqaraqchik kay taytayki machuña viejuna kachkaspa pensamientota apayman, llakiyman, ama chayman llakiychu. Kawsasunmi mana chayllawan. Kawsasunmi mana chayllawan. Matías Escobarmi kutimurqa sayaqllaña. Kikin carcelpi sillukunanta wiñachirqa. Seguro mescokunawan uj yuyayman yaykurqanku Huancavelicapi. Yachachisqa hina kutimurqa. Ñapas allin tayta jueztapas wisch'umurqanku. Imataq respeto ñuqaykupaq kanmanri? Ch'isikunapi uyariq karqayku kawallukunanta qhatakunapi. Pimanchas wasianku uywakunanta kay ch'isipi neq karqayku. Chaymanta pacha manaña pakakurqankuchu, mana p'inqayuq runa. Aswan sumaq ganaduta llakuspa, Acobambakama, Huancavelicama, qhatireq karqanku Crispinwan yanapachikuspa. Tayta Eustaquio munarqa Huancavelicaman yaykuyta quejaku. Pero, ima autoridadman quejakunman compañero? Matíasta kacharparerqanku carcelmanta wata manaraq tukukusqaqtin. Chayrayku Matías Escobar astawanraq wiñachiyta qallarerqa abusokunata. solos, viejo. Seguramente está yendo a Huancavelica a quejarte, ¿no? Ahorita te voy a pagar los 60.000 soles, viejo de mierda. Ahorita vas a cobrar todo, viejo de mierda. Ruwasunman mana umayu mana taytayu wakcha borrego hina purikuspa watan watan mana ñawiyuq ima millay hiwaya sunquy kusikuran vidaykita qhichusparin kanmi taytanchikta kanchichiranki allin purinikita hatipakuspa ñuqaykupas allinta purichkanchik imatankuna ruwasunchik hatun upallay chayamuchkaptin ayayayayay taytallay ayay taytallay imatataq kunan ruwasunman mana umayuq mana taytayuq wakcha borrego hina purikuspa watan watan mana ñawiyuq Aquí está la orden. Ya, señor sargento. Ustedes mismos pueden capturarlo. Ya, señor sargento. Nosotros que esta orden lo vamos a capturar. Pero nosotros a usted mismo tiene que capturar. Ustedes ya lo ven, porque nosotros no tenemos tiempo. Cuando ustedes lo capturan, tráiganlo acá mismo. Ya, señor sargento. Vamos. Wawqikuna, kanan rimaykusunchik kay programanchikmanta, wawqikuna, kanan parlasunchik. Manam Huancavelicallapichu justiciaqa, ni Acobamballapichu justiciaqa. Ñuqanchik kaypi wawqikuna campesinoskuna ruwasunchik, ñuqanchik hina kaypi justiciata kaypi ruwasunchik hina entre campesinos ruwasunchik compañeroskuna, wawqikuna. Chay allinchu kanman wawqikuna tayta kamachikuqkuna allinchu chayta ruwachuwanchik. Allinmi tayta. Manam chay qalakunaqa kanmanchu chay justiciata ruwaspanchikqa manam allintaqa arreglawachuwanchikchu chay qalakunaqa. Hina kikinchikmi kaypi hurmalta tiyasunchik hinaspanchik kaypi kamachikuqta ñuqanchik ruwasunchik kaypi justiciata hina kay llaqtanchikpi. Ari wawqikuna. Una vez ya nombrasunchik hina kay llaqtanchikpi autoridad riki. Hina kay llaqtanchikpi valichiwananchikpaq. Hukchuma huklawkunataraq richkasunchik killakuq. Huklaw provinciakunataraq paykunaman aswan qullqita apachkasunchik. Mana kaypi chaypaq aswan justiciapipas nawasunchik mastaraq cobrawasunchik. Hina kaypi juezkunatapas teniente gobernantinchiktapas achka autoridadkunata nombrasunchik compañerokuna. Icha tayta comunkuna imaninkichikmi. Allinchu nombrachuwanchik icha manachu. Allinchu. Kay tayta Luciana nisqanpi nuqa niykamusaq huk kay autoridad kaspa vara kaspa taytaykuna wawqiykuna ama nunca suwa ama nunca llulla huk kay llaqtanchiktaya wawqiykuna respetachisunchik kay llaqtanchiktaya altuman warisunchik wawqiykuna. Es la suerte, hermanito. Es la suerte. El Misti nunca está contento. Siempre quiere más y más. Y lo que es peor, que de tanto andar a su lado, termina uno así. Mana mamayo. Mana taytayo. Yo sé que los yayas han ordenado mi muerte. Poco tiempo me queda. Pero tal vez será mejor así. Wasikimanta chay caballukta aparun. Kanchachu purunmantan señor aparun, chu señor teniente aparun na purunmanta. Compañeros, kaypi kanchik, compañeros. Suwa papas, tusu papas, munay charikuspa ruwanan, compañeros. Pero, compañeros, ama chayta ruwasunchik, compañeros. Kaypi kasunchik ñuqanchik justiciata más kaymanta brinchik, compañeros. Quillaco, distrito, provincia, departamento, quisiera hasta superior, compañero. ¡Te estoy conociendo, Palomino! ¡Te mataré como un perro, mierda! ¡Les estoy conociendo, indios de mierda! ¡Atrévanse, indios de mierda! ¡Chugachet, carajo! Guayanay comunidad pata sutimpi juzgasunchis kay Matías Escobar runata. Paymi ñuqanchisman sayarerqa mistihina awqanakuspa. Paymi comunidanchista enqayman yaykucherqa suwa kaspa, warmikunata violaspa, tatanchis Eustaquio Palominota wañuchispa. Mana hayk'aqpi suyarerqachu común runakunaqpata siminchista. Qaqahina sonqonta wisq'arparerqa llaqtanchikpa. Wañuchisunchu icha manachu, compañeros? Guayanay comunidad pata sutimpi respetachikusunchischu kay runawan icha manachu? Huk yuyayman yaykuspa wawqipanakuna. Guayanay comunidad manta sutimpi ña tukuspari pacienciayku, ña sayk'uspaña abusokunawan. Saqra runa kaqtinrayku, kay runata tukuy huchakunanwan hurk'achispa aypachisunchu hatun hampita icha manachu? Ñuqayku autoridadkuna kasiaspa, tayta barakuna, tayta comunkuna, Guayanay comunidad manta sutimpi, sipisuncheschu kay runata icha manachu? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Pimia chachisuranki, mana allin kanaykipa. Ichachus mana mamayuq kanki. Ichachus mana taytayuq kanki. Imaraykutaq penqakuranki runa kasqaykimanta. Ay, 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 ay. Ichachus mana purpuran yawarnikipi llaqtaykimanta ñakarininta. Ay, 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 ay. Compañero, suqta p'unchaykunata velarqayku Matías Escobarmanta ayanta, costumbrenchik kamachisqanman hina. Huancavelikamanta mozo juez anchata phiñakuspa kamachirqa ñuqanchikman hap'iwanankupaq. 218 ayllu runakunata munarqanku carcelman wisq'aykuyta. 11lla hap'ichikurqayku, wakintaq urqukunaman phawarirqanku. Chay watapi yaykurqayku carcelman. Chaymanta chayamurqanku iskay periodistakuna kikin carcelman. Paykunawan ashkhata rimarirqayku. Tukuy maynamanta tapuwarqayku. Kaynatachus tiyankichis, chaynatachus tiyankichis aylluykichispi nispa. Chaymanta aswan qhipaman sumaqta qillqarqanku ñuqanchismanta yanapawanaykupaq. Ashkhataña qillqasqanku periodicokunapi, fotonchista ima hurqusqanku. Chaymanta pachataq ñuqanchismanta ashkhata rimariyta qallarirqanku. Kaymi wayanay, chaymi wayanay, kaypipas wayanay, chaypipas wayanay niq karqanku. Chaymanta pachataq yaykumurqanku doctorkuna, juezkuna, wayanay sutillanta rimarispa. Huk p'unchaylla tayta fiscal Huancavelikamanta tijurarqan yuyayninta. Kikin wayanayman rirqayku señores tribunalkunawan ashkha runakunawan kuska. Ñawpaq kutipi tayta juezkuna yaykumusqanku huk llaqtaman. Chayta nirqanku yachaysapa runakuna. Chaymantapas ashkhallataña qillqarqanku. Huk reconstruccionta ruwasunchik kamachirqa chay tayta juez, Corte Superior Huancayomanta. Chaymanta kikin wayanaypi yapamanta wañuchirqayku Matías Escobarta. Yanqayatariki Francisco Loaiza ruwarqa mayordomomanta. Tayta juez tapukurqan, pisi perqa Matías Escobarta nispa. Llipin comunkuna qaparirqaykutaq llipin ayllu runakuna. Pitaq chay autoridadkunata yuyaychakunman. Tribunalmi chaymanta pacha qhispichiwarqayku. Chaymanta Limaman yaykurqayku. Riqsimurqayku chay hatun llaqtata. Periodicokunapi fiestakunata ruwarqayku. Nuevo derecho nispa. Hasta kikin gobierno palaciota yaykurqayku. Wayanaypi yapamanta qallarirqayku llank'ayta, así asilla. Pitaq kay hatun autoridadkunata yuyaychakunman. Huk watapi yapamanta yaykumurqanku guardiakuna comunidanchisman. Pishqa comunerokuna hap'ichikurqayku chay kutipi. Wakachu imachu chay Corte Suprema juezkuna kanku. Yapamanta yaykurqayku carcelman, ñawpaqpi Huancayuman, chaymanta Huancavelicaman. Yapamanta sayachirqanku caso wayanayta. Chaymanta pachataq qallarikurqa sunqu nanachiq, aswan hatun ñak'ariy. Kaypi qunqasqa llakisqa kasqayku unayña wata watan. Imachá sucedician comunidadninchispi, imatachá wawaykunapas ruwasqanku. Doctores Laura Caller, Manuel Delgado, Chantapis Napoleón Tello yanapawasiayku. Mañasqanku indultuta, pero hatun juezkuna mana munankuchu indultuta qopuwaykuyta. Umayku ñapis p'akikusianña llakiypi compañero. Sapa tukta wawakunaykupi pensaspa. Imakunatacha chay irqikuna ruwasianku. Qaynama kasqa wakchakunapaq, indiokunapaq kawsaynin compañero. ¡Atención! Bueno, niños, hoy conmemoramos el sesquicentenario de la batalla de Ayacucho que selló la independencia americana. Sesquicentenario significa que hace 150 años atrás el ejército patriota derrotó a los realistas en la Pampa de la Quinoa. ¿No me entienden los niños? Esteban, ¿qué cosa es sesquicentenario? Repite, repite, hijo. Runa simipi nimusqayki, ¿ah? Ñuqawan kuska rimanki. Ya. Sesquicentenario. A ver, rimay. ¿Qué cosa es sesquicentenario? Repite. Rimay ñuqawan kuska. Sesquicentenario. A ver. Rima ya. Esteban, ¿quién libertó al Perú? Esteban tapumuchkayki. Runa simipiña niykamsayki, ¿ah? Pin Perú ninchikta libertamura. Runa simipi nimusayki. Pin Perú ninchikta libertata jura.